en este canal. Hoy vamos a estar jugando el famosísimo juego 99 noches. Vamos a ver quién se mete. Este chico se metió. Ok. Pipi, no fuimos solos. Creo, ¿no? Creo que no fuimos solos. A ver. Nos calmamos. Es que chicos, pues mi récord de noche siempre ha sido 108, pero en esta cuenta, pues como les he contado, esta es mi cuenta secundaria. Uy, ¿qué es esto? Ah, no nos vinimos solos. Hola, chico. Saludos si estás viendo este video. Se reinició. No, yo siento que sí me va a tocar sola. Siento que lo hizo a propósito. Vamos a seguir talando porque el güey se le dio la de morirse. El conejo le picó la pata y se murió. Vamos a darle. Ah. Ya se salió, chicos. Bueno, nos toca chambear solos. Es que como yo no soy tanto de mantener, nos falta una madera. Listo. Expandimos el mapa. Es que yo no soy tanto de 99, chicos. Vamos a esa casa. Pero primero echamos esas dos cositas acá. Vamos. Lo que es que acá hay lobos. En una habitación sí o sí hay lobos. Bueno, chicos, como las sillas que también son importantes. No, vamos a tener que volver a la base y después volver a venir. Necesitamos recursos para expandir la fogata e ir por los niños. Vamos. No, necesito pie de conejo. Necesito pie de conejo. Pero cuando llegue el comerciante de pieles, traérselo por un saco bueno. No. Bueno, que también la comida no sirve. Eso es bueno. Hola, conejito. Ok, vamos a llevarlo a la fogata, que la comida también nos sirve. Eso. Sacamos el pie de conejo. Vamos a dejarlo acá. Coger esto y vamos a talar. Vamos a ir mejor a esa casa. Yo sé que allá hay buenas cosas. Y de última hay un cofrecito. Miren. Vamos a ver qué nos sale en el cofrecito. No, got accent. Bueno, me sirve. Me sirve para traer. Bueno, muchachos, acá. Les dije. Ahora sí. Véngase machete y palo. Que yo luché con el mismo. El mismísimo. Vamos a llevar esto para la decoración. ¿Cómo puedo llevar esto? No lo puedo llevar.
Estoy... Bueno, salgamos y ahorita venimos por la comida. Miren, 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 miren. Esto no sirve para la fogata. Corran, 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 corran. Ya llegó el comerciante de pieles. Allá le pide conejo. Bueno. Vamos a por la comida que dejamos allá. Y de paso ya podemos recolectar más cosas ya que ya tenemos el saco bueno. Con más espacio se puede decir. Uf. Bueno, ya exploramos esta casita. Vamos a matar este lobo. Piel de lobo. Alcanzamos a llegar. ¡Corran! Tenemos mucha suerte, una vez la encontramos. Donde de verdad no me dé nada bueno. El karma. Ok. Lanza. Quiero lanza. Así puedo matar más fácil. Dame. Ahí ya tengo comidita. Bueno, que después de mañana nos vamos a dedicar a buscar comida. Vamos a repartir así. Un día vamos por una cosa, un día vamos por otra y así. Y así vamos procesando. Hoy vamos a recoger las cosas que hayan por el mapa. Miren nomás. Cualquier cosa sirve. Hay muchos lobos. Miren, miren, miren una radio. El lobo vigilándola. Ay, ya me vio. Bueno, llevémonosla. Ay, cierto. Miren, hay unos. Cofre. Aunque creo que nos va a salir una hacha buena, por favor, que no nos salga de ahí. Uf, un saco. Miren, acá hay carbón. Y carbón. Y nos llevamos esto a mano. Así ya. Ay, no. Ventilador. Vámonos. Es con un ventilador roto en la mano y con un lobo persiguiéndonos. Pero bueno, algo es algo. Vámonos. Vámonos a la madre. Y bueno. Vamos a talar un poquito de madera porque si nos hace falta. La idea es talarlos que estén más cerquita. Para no irnos tan lejos porque después se nos pierden las maderas. Paso llevémonos estas vallas que nos sirven. Plantemos otro acá. Ese es mi truco, chicos, para no llevarme las plantas. Lo que hago es plantarlas ahí mismo para que crezca otro árbol. Vamos a ponerla acá y el resto acá. Vamos a, primero que todo, mejorar la mesa de artesanía. Miren, acá hay más árboles. No sé. Listo.
comprar un mapa para no perderme. Vamos a recoger la comida. Porque la comida, vean, hay una por allá, otro por allá. Las vamos a dejar acá. A comer esto y esto. Ya. Vamos a por comida. Bueno, también esto. Así, a por comida. Bueno, nada mal. Vamos en el día 3 y vamos bien, siendo sincero. Siéndote sincero, vamos muy bien. Hola, niño. Con los lobos tenemos que tener cuidado porque ellos sí nos bajan vida. Aunque no es la gran cosa, pero pues sí nos bajan vida. Y pues obviamente si nos encontramos algunas cositas, creo que lo alcanzamos a matar. Sí. Las cogemos, miren ejemplo. Vamos a abrir este saco. Ese es un lobo alfa, creo que el que está allá. Gracias, ya tengo. No, no es un lobo alfa. A hallarnos esta cosita que está acá. Tenemos que... Ay, cierto que no me la voy a comer. Vamos a cortar estos dos arbolitos ya que están cerca. Vamos a ver. Esto es lo que necesito. Ay, ay, ay. Bueno, mañana vamos por el primer niño. No, buscamos una madera, buscamos un poquito de madera para como dejar esto ya casi al final. Aumentamos la mesa de artesanía y vamos por el niño, ¿ok? Vamos bien, siendo sincero yo no soy bueno, pero vamos bien, vamos muy bien. A ver, ¿cuánto queda? Bueno, 20 segundos. Yo creo que matemos esa cosita mientras. Conejo invencible. Conejo invencible. Bueno, vámonos por madera. Hasta que les queden 30 de madera. Y la fogata bien. Esta noche nos atacan. No, eso también nos sirve. Vamos a echarlo una vez para no perder el espacio.
vamos muy mal. Siendo sincero, y esta noche nos atacan, así que pues toca hacerlo rápido. Yo creo que mejor después de la noche que nos ataquen, vamos a por el niño. Porque ir a por el niño en un minuto más sobrevivir a los cultistas no suma. Vamos a recoger esto. Vamos a ver. Vamos a matar los conejos que haya por acá. Uy, será gordito. Vamos a darle. Bueno, vamos a seguir talando árboles. Talemos estos 4 de acá rápido. Rápido que ya casi vienen. Ya se va a acabar el día. Corran, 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 corran. Vénganle con todo. Vénganse con toda. Vénganse con toda. Y da. Vale, fuego ustedes dos. Esta cosita se viene conmigo. Y esto se va para la mesa. Ay, chicos. Muchas mejores cosas. Tenemos una cama vieja. Y vamos a mejorar la mesa de artesanía. Ha empezado a llover. Vamos por el niño, vamos por el niño, vamos por el niño. Vamos por el niño. Está por allá. Tenemos que ir por ese niño. No, gracias, no quiero mostrar. No. Venga, es el primero. No quiero llamar la atención. Venite con todo. Está duro ese güey. Pero sí, uy, bueno, mientras me he recuperado la vida voy por allá. Vengo acá. Cofre.
Vamos, revólver. Benito. Vente tú y vente tú. Ay, no, ya me otro. Sí, pues, tú también toma si quieres. Toma si quieres, Ave María. Vamos a llevar estas cosas a la fogata y vamos por el niño, ¿no? Para tener harta comida. Y después de esto vamos por madera. No nos rindimos. Listo. ¿Hace cuánto? Osos. La noche se acerca. Eso. Listo. Vamos a ver qué hay en este cofre. Ya tengo. Hola, pequeño. A la bolsa. Ya más rápidamente. Esa vaina ya se hizo de noche. Oh, vamos. Ve, chamaquito. Bueno, chicos, va uno. Vamos a comer un poquito. Vamos a comer otra morita. Listo. Mañana vamos por metal y madera. Comida estamos bien. Sí, estamos bien de comida. Madera para la esta. Metal para la esta y también para este. No, mañana vamos solo por madera para esta. Listo, ya podemos salir. Ya podemos comenzar. Ya podemos comenzar. Van subiendo los días. Supongo que acá el carbón. No. Llevamos esto, pero no plantamos. Planta. Cojo acá, chicos. Uy, chicos, mi celular está en 3. Ahorita sacamos un espacio y lo ponemos a cargar. Otros 15. Otros 15 para... Otros 15. Rápido, chicos. Que el tiempo vale oro. Cayó.
Vamos a dejar esto acá. Listo. Vamos a tratar de en ese minutico que queda conseguir madera para la mesa de artesanía. Cogemos acá, acá, acá. Por allá hay hartos árboles, pero no vamos a ir por allá porque la idea es talar los más cercanos. Listo, perfecto. Todo nos salió a la perfección. Gracias a Dios que aumentamos la fogata. Vamos a ponernos encima de ella para que no cubra tanto. Mientras pasa la noche, chicos, voy a llevar la... Listo, chicos, para un momento voy a desactivar el audio. Desconectar mi celular. Y bueno. Vamos a conectarlo antes de que se nos descargue. Y pongo esto así. Y lo ponemos acá. Y ya estaría cargando. Podemos ver. Sigue está cargando. Y voy a coger este asiento. Y voy a matar estos dos conejos que están acá. Bueno, chicos, ¿qué era lo que íbamos a hacer? Se me olvidó qué vamos a hacer. ¿Será que vamos ya por el niño? Vamos a comprar una buena cama. Vamos a poner acá. Y ahora vamos... Sí, ya me decía, vamos por el otro niño. Vamos a ver la ubicación. Por allá está. Vamos a recargarnos de comida. Comemos un filete. Comemos 2 moras. Y comemos 4. Listo. Y ahora vamos por la niña. Acá van a ser los alfas, así que la vaina se viene dura. Tenemos 2 minutos para rescatarla. Y no. Perdón, chicos, pero no lo puedo dejar pasar. Tengo que expandirla esta. Si no, no. Vamos a matar a este lobo. No, sí, toca expandirla esta para ir por la niña. No, pues mejor... echémosle esto. ¿Vale eso? Vamos a talar estos árboles.
Chicos, ¿saben qué quedaría muy chévere? Sacar una película de 99 noches en la vida real. Como sacaron la de Minecraft, también les quedaría muy chévere sacar la de 99 noches. Anoche se acerca. Alcanzamos a cortar un árbol más. Este es el decidido. Corre, alcanzamos a llegar antes de que se haga de noche. Y listo. Hola, mi gente. Chicos, nos quedamos a rayita a talar ese árbol. El fuego ha alcanzado el 100% en el mapa, ha crecido más. Y prepárense para ver cómo de ahí va a bajar hasta allá. Vamos a comernos un filetico. Necesito aprender cómo se llama. Filete. Y este se llama morcel. Ok. Vamos a ver qué. Sal de la base más rápido. ¿Cómo así? Cambia alimentos para hacer platos mucho mejores. Convierte troncos y carne en mejor combustible. Ese me interesa. Para relámpago, atrae rayos y lo hace seguro. Antorcha, expande la zona segura en una pequeña cantidad. Esta es la que más me gusta. Radar. Utilice la chatarra para detectar lugares importantes en el mapa. Estos de acá dos, me parecen bien. Así que vamos por la niña y lo cogemos. Vamos. Debemos lograrlo. No. Oh, no. Oh, no. Ahí llegan los malvados. Esto le va a hacer bueno a la fogata. Uf, nos sacamos la lotería 2. Y todavía no se extiende el mal. Uy, madre. No vas a hacer que no esté lo. ¿Por qué no se expandió? Vamos, vamos, vamos. Perdóname, chicos, lo apagué sin querer. O sea, ahí rápido. Porque siempre en la noche de estos es lo que me muero. ¡No! No, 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 no. El fuego, el fuego, el fuego, el fuego, el fuego. Vamos a echarle entonces acá. Necesito artesanía. Posiblemente por acá encuentre. Lo tengo entre todos los escombros, tengo muchas cosas. Voy a meterlo acá. Eso. Entonces más de artesanía para construir la que quiero.
ver. Ay, chicos. Esto está muy duro. Será atacado. Perdónenme, chicos, es que le tenía que avisar a mi mamá sobre la llamada. Es la mamá del novio de mi mamá. Vénganse con todas, cultistas. Tengo que matar al de la ballesta. Al de la ballesta. Al de la ballesta. ¡Oh, madre! Toman eso. Jaja. Toma eso, para que aprendas a no meterte conmigo. Quedé sin balas. Las necesito. Vamos a seguir metiendo estas cosas acá. Ya vamos bien, vamos bien. Bueno, chicos, ¿qué más sigue? No sé si esa cosita de acá valga la pena. Porque siendo sincero, o bueno, vamos a cortar árboles y ir vamos a ir por madera y en metal. Bueno, chicos, sigamos. Tengo que buscar. Perdón. Carbón, eres muy hermoso, muy preciado. Pero te tengo que llevar. Es precioso. Hoy no venimos por comida, ya tenemos suficiente comida. Es el engranaje que nos falta. Vean, hay dos. Un cofre. Nos sacamos la lotería. Hoy nos sacamos la lotería. ¡Uf! Y un diamante. Hoy nos sacamos la lotería, chicos. Hoy nos sacamos la lotería. Vamos a hallar esto y esto. Y como vi un carbón desde lejos, pues ni modo, te vas a la mano. Vamos. Vamos en el día 26, nada mal. Una tormenta de nieve ha comenzado, chicos. Ay, yo qué tonto, esa era para la esta. Vamos a tardar un poquito. No, no puedo salir de la base. Voy a comprar esa cosita. Vamos a ponerla aquí. Listo, chicos, la noche se acerca. Tenemos que prepararnos. Munición de rifle. Pero es que yo no tengo. Se supone que eso también era comida, que la podías meter y la
y la poníamos como combustible bueno. Y la poníamos como combustible bueno. Así que vamos a ver si es verdad. De verdad salió caca. A ver. Bueno. Nada mal. Vamos a comer uno y vamos a echar otro. A ver. Es que me da risa cómo suena. Pero ya, Matías, no gastes la comida en eso. Y bueno, chicos, perdónenme que tuve que apagar el audio. Bueno, miren, 1, 2, 3, 4. Miren, toma, pide conejos. Uno se viene para acá y el otro se viene para acá. Sobreviví 30 días, vamos. Ya superé mi records. Y solito. Solito lo superé. Chicos, no sé qué hacer hoy. Vamos por madera. Vamos por madera. Y de paso buscamos hartos lobos alfa, que necesito una piel de lobo alfa para conseguir una herramienta. Así que bueno, 1, 2, 3 maderitas. Vamos bien. Acá hay un carbón, nos sirve. Vamos a abrir este cofre. A ver qué nos sale. Por favor, que sea algo bueno. ¿Qué es esto? Semillas. No entendí qué era eso, pero bueno. No sé qué es, siéndoles sincero. Ok, no quiero problemas contigo, así que me voy lejitos. Miren, allí hay metal. Metal. Vamos, miren, acá hay otro metalcito. Ay, no, es un combustible. Uf, otra chamarra. Mira. Lobo alfa. Lobo alfa. Lobo alfa. Lobo alfa. Ok, pero solo era uno, gracias. Listo. Ahora sí, venite. Nos agarramos coñazos. No olvídalo si necesito otra piel de lobo alfa. Necesito piel de lobo alfa. Así que sí necesito agarrarme coñazos con el otro. Coñazo. Jutsu. Chicos, nos viene persiguiéndolos y tenemos muy baja vida. ¿Eso es una buena señal o mala? Vamos. Vamos. Vamos.
Perdónenme, chicos. Ay, chicos, pensándolo bien, ya va a ser nuestro video de 1 hora. No sé por qué esa cosa se la guió. Ah, ya, olvídalo. Listo. ¿Ah? Vayas. Ah, ok, ok. Ok, ok. Ya más o menos entendí. Vamos a poner esto acá. Chicos, vamos en el día 31. De hecho, no va nada mal la cosa. A ver. Ah, una tormenta venía empezando. No falta madera, no falta madera, no falta madera. Vamos a talar maderita. Y si viene el tocador con esto. Oh my god, se hizo de día, literal. ¿Quién se ha muerto, chicos? Ah, es en otra partida. Ay, qué tonto, la madera era por allá. Información, por favor. No, algo malvado. Vienen, vienen, vienen. Hoy también vienen los conquistas. Ya han venido 3 veces. Bueno, con esa 3. Por favor, que no vengan más, que no vengan más. Vamos a construir una cosita. Vamos a construir esto. No tengo suficiente madera. Luego, me faltan 2. Cortemos un arbolito. ¿Dónde hay otro arbolito? Tengo hambre, fue madre. Vamos a comer, vamos a comer, vamos a comer. La comida. Un filete. 1, 2, 3, 4. Y una valla. Esa es la receta con la cual ustedes quedan llenos. No llenos en absoluto, pero pues sí quedan satisfechos. Vamos a tratar de cortar toda la madera que podamos. Ese baño se ve interesante. Allá posiblemente... ¡Ey! No se lo tomen a mal. Allá posiblemente haya... ¿Haya qué? Hayan cosas. Vamos a plantar otro arbolito acá. Es que Gaby también está jugando una partida. Chicos, ahorita que termine de grabar este video, vamos a hacer un 99 noches. No, un 99 noches. No, mejor un 99 noches no. Otro juego. Con Gaby. Así que bueno. No, está la cual el niño. Ay, ay, María. Ay, miren. Engranaje, engranaje, engranaje. Vamos a llevar moras. Porque nos estamos quedando sin moras. Y son... Ay, chicos, cierto, se me había olvidado que hoy vienen y ya casi van a llegar. Ya van a llegar, chicos. A comprar esto. Y solo tengo una balita. Vamos a poner esto acá. Escaneo. Necesito... para que escanee. Necesito darle 10.
Vénganse con toda. Primero el de... ¡Hay dos de ballesta! ¡Ah! Lo mato. No, corre. Estoy bien de vida. Ok. Tranquilicémonos, estoy bajo de vida. Pero, o sea, ya casi, o sea... Tengo que seguir. Tengo baja vida. Comer zanahoria. ¡Ay! ¡Maldito lobo de miel! Lobito, no es el momento, por favor. Por favor, si me das un mordisco muero. Por favor, lobo, si me das un mordisco muero. No vamos a morir. No vamos a morir, corito, no vamos a morir. No vamos a morir. No vamos a morir. Ok, chicos, ahorita en este momento... ¡Ay, sí! No vamos a morir. Bueno, sobreviví 40 días, eso es lo importante, gracias. Vamos a comer, vayas. Yo sigo vivo, perro. Todavía no me declaro muerto. No tengo bala. Tengo que esperar. Y para no morirme, voy a pasar un momentico, me voy a ocultar. Acá, me ve. ¡Perro! ¡No! Me muerto, chicos. Bueno, llegamos al día 41. Mi cuerpito y los cultistas y madre se los dicen. Si quieren otro video de 99 noches, denle like, suscríbanse y hasta la próxima. ¡Ah!